lagi ada di camping ground Paranggombong. Nah, ini kita baru selesai. Oke, untuk menuju kawasan Paranggombong Camping Ground, kalau dari arah Bandung kita keluar exit tol Purwakarta. Dari situ kita tinggal ikutin Google Maps, kurang lebih 45 menitan lah. View-nya dilihatin ya. Ada waduk, ada gunung, bukit, perahu. bukitnya sangat banyak. Ada wisata perahunya, banyak juga ayunan untuk anak-anak. Pokoknya mantap. Pagi. Selamat pagi.